Udah nyampe di rumahnya pimpinan Rau. Oh, ini rumahnya pimpinan. Rumahnya rewot banget lagi. Biar kata begini, ini pimpinan kita. Sekarang begini, Ting. Gimana tuh? Lu berdua jangan pakai lama. Sebab ini rumah pimpinan kita, lu gedor orangnya kalau keluar. Kalau kagak keluar, lu panggil terus. Panggil terus. Ah. Kalau misalnya nggak keluar-keluar, Kagak keluar-keluar, lu ketok ke rumahnya. Ketok, Begitu orang keluar, lu pukul. Pukul. Lu pukul. Kalau misalnya ditangkis, Kalau ditangkis, lu siap. Kalau Ah. habis diseak, Habis siap, ah, lu seret. Jangan pakai lama. Sekarang lu gedor orangnya, lu ketok pintunya. Sekarang juga. Nah, sekarang juga. Pegangin. Bang, abang, Dapat gocap. Dapat gocap. Mukanya cakep nih. Belum mandi. Rasa apa? Campuran sini rasanya. Apa rasain puding? Campuran. Lagi. Lagi. Nah, Biar gue yang ngomong gue. lu lah, lu lah. Ah, kali lu dapet. Ah, cepet. Dapet, Pe. Buset. Ah, lu mah kagak becus lo. Lagi, Neng. Ah, nih, Lagi, nih. Neng. Walaupun gue udah siram, tetap gue lanjutin. Bang, jangan disiram ya. Oh. Andai kata lu menang, lu menjadi seorang pimpinan. Awas. Tangkap, Ding, tangkap, tangkap. Ini urusan gua. Urusan gua. Eh, lu taruh kagak gua takut. Sialan banget. Dapat lagi tadi. Lo, Kiting jatuh. Ini bagian lo. Andai kata lu menang, ini ngejatuhin pimpinan Bang Rau. Lu gua jadikan seorang pimpinan kita. Betul. Ayo. Bang, Makasih buat Bang Babeh yang punya motor Fisker. Awas jempol lu hilang. Biarin. Biarin. Jangan dipisahin. Udah biarin, biarin. Jangan dipisahin. Udah bang, gua rela bang. Beneran. Awas. Betul Ji. Lah. Bang. Lah, jangan suara asli lu lah yang lu keluarin. Suara asli lu keluarin. Ya. Lu jatuh. Lu jatuh. Ya, coba. Lu tahu gua. Ya. Gua belum gendut nah. Ya. Sama aja bohong. Pegangin. Bang. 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 Guys. Iya. Ayo bang. Gua dukung lu. Gua dukung lu. Alhamdulillah. Terima kasih. Pokoknya emang gua harus menang. Gua dukung lu bang. Nggak apa-apa, nggak biarin, nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa, lanjut, nggak apa-apa. Mana Nabi sunat lagi? Mana Nabi sunat lagi? Coba lihat dulu, hilang kagak fotonya. Coba. Hilang atau apa kagak? Apa yang lu lihat? Nah, itu. Rata-rata lu hilang kagak. Enak. Gua mau kabur kemana ya? Tajam. Tajam. Lu bisa nancep begitu ya? Tajam. Sono. Nah, gue sendiri di sini. Bang, gua mau kabur kemana ini? Gak tahu. Aduh, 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 aduh. Ah, ah. Nih, Bang. Bang. Masih kenal apa kagak? Hah? Taruh. Dia. Maka udah kayak burung dara. Eh, panitia, kasih air lah. Udah kayak burung dara, begitu-gitu. Gitu-gitu. Lu udah kayak burung dara. Hah? Waduh. Ah, Wah. ah. Sembarangan kalau berbicara. Berbicara. Ya berbicara. Bagaimana mau punya pikiran? Lu datang ke rumah orang. Ini orang bukannya binatang. Ya kan sama binatang. Lah buat jago. Punya pimpinan lebih jago. Apa salahnya gua tes pimpinan gua? Lu masih meragukan kemampuan pimpinan. Wah, jelas. Tapi kalau udah begini jatuh, ah, kagak. Pak Haji. Pak Haji, Ya. Pak Haji emang paling tampan. Makasih ya Pak Haji. Awas ya. Awas, awas, biji lu hilang. Tadi lu tahu siapa aja yang nyawer? Tuh, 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 tuh. Kimung ya? Iya. Ah, Nggak main ya, Nol? gua aku masih. Tanggepin, tanggepin. Tuh. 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 Lu berapa? Gocap. Hah? Gocap. Yang bilang cepet siapa? Bajrudin dong yang ngasih cepet, mah gua mah gocap gua kantongin lagi duit gua. Berapa? Emang masih gocap? 1000 mana bisa apa? Kayak Hei, jangan ngomongin duit. Kalau duit di RT 2 kagak ada artinya. Tenang aja, masih ada Pak RT. Waduh. Sabar. Lagi, lagi. Jangan begitu, jangan bikin malu gua loh. Bagaimana harusnya? Kalau ada, lemparin lagi ke bawah. Nah, itu apa? Duit 1000. Tadi yang tangkap mana? Nggak tahu mana ya. Samsu. Samsu mana Samsu? Wah, Samsu. hei, Samsu mana Samsu? Samsu. Samsu mana sih Samsu? Ya. nah yang manggil gua, yang dapat dia. Tuh, gocapnya ngecek nggak tuh? Yang pimpinan siapa sih? Ayo. Hei, Udah. Ayo. Mana? Gocap. Tuh, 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 tuh. nih, ayo, mau ngambil kagak? Enggak, apa enggak? Yang mati berarti mati bang. Begini. Kiting beserta Belok sama si Boha. Bisa dikatakan lu datang ke rumah seorang pimpinan. Oh. Pimpinan yang paling kejam, paling tek. Udah bawa duit. Lah tadi gocapan dulu. Setor, setor, setor. Ya. Kalian lihat aja. Berapa tuh? Ah. Kardus lagi aja yang dikasih. Ayo. Bang. Jadi begini. Ya. Kedatangan saya ke rumah tangga Bang Rau. Bawa si Belok beserta si Kitty. Lantaran dia ke rumah saya, dia menanyakan soal persatuan dan kesatuan. Dia menanyakan pekerjaan kepada saya. Bisa dikatakan lu datang ke rumah tangga gua menanyakan pekerjaan Oh. yang selama ini kita tinggal. Ngebegal, merampok. Bila mana ada cewek cakep bagian gua. Wah. Banyak apa? Banyak. Lu bekas gua ntar. Sekarang begini. Ini kawan keberjalan. Rame banget. Masa Bonen sebutannya 15 tahun menjadi seorang keamanan di juragan narik apa nyari sebelum tengok pekerjaan ketik bumi apa jadinya. Alhamdulillah dapat cepek sama Samsu sebungkus. Siapa tadi ya? Bang Untung kayaknya itu. Hah? Makasih Bang Untung. Ya, apa yang cari enggok pekerjaan.